Atomi'nin 3 tane kuruluş felsefesi var değil mi? Hayatta kalma, hız, denge, hayatta kalma, asla batmayacak bir şirket kuracağım demek. Atomi 500 büyük dağıtım şirketi arasında finansal istikrar göstergesinde 1. sırada. Peki bu ne demek? Güney Kore'deki tüm dağıtım şirketleri batarsa en son batacak şirket Atomi olurmuş. O zaman Güney Kore'deki tüm dağıtım şirketlerinin batması mümkün mü, değil mi? Mümkün değil, asla olmaz. Yani hayatta kalma konusunda hedefe ulaşıldı diyebiliriz. Denge ise yaratılan değerin dağıtılması kavramıdır. Yani dengeli bir şekilde dağıtılması gerektiği anlamına gelir. Dengeli dağıtım şu anda gerçekleşiyor. Tüketicilerimize indirim mağazalarından ya da alışveriş merkezlerinden veya diğer dağıtım kanallarından almaktan daha iyi ürünleri daha ucuza satıyoruz. Kar geri dönüyor, yani fayda sağlanıyor. Ama örneğin sadece tüketicilere iyi ürünleri ucuza verip bizim lider girişimcilerimize hiçbir şey geri dönmüyorsa bu da bir dengesizlik olur. Yani tüketicilere de uygun şekilde fayda sağlanıyor. Girişimcilerimize de uygun şekilde fayda sağlanıyor. Çalışanlarımıza da uygun şekilde fayda sağlanıyor. İş ortaklarımıza da uygun şekilde fayda sağlanıyor. Sonrasında biz vergilerimizi de düzgün ödüyoruz. Ayrıca bağış yaparak bu tür şeyleri de dikkate alıyoruz. Yani genel olarak Atomi'nin her yanında yarattığımız değeri eşit şekilde paylaştırıyoruz. Yani hem hayatta kalmayı başardık hem de dağıtımı tamamen gerçekleştirdik. Şu anda dengeli bir dağıtım yapıyoruz. Ama hız gerçekten düşük mü dersen benim sabrım kadar hızlı olmadı. Ama sonunda artık benim beklentimin de ötesine geçebilecek bir dönem geldi. Artık mesele hız. Ama hızdan kastettiğim şey yeterince düşünmek, her şeyi titizlikle incelemek ve sonra kesin bir karara varmaktır. Karar verme hızı hızlı olmalı. Yapacak mısın, yapmayacak mısın? Düşünürken birçok şeyi gözden geçirirsin. Gözden geçirilecek şeyler var. Şirketler arasında özellikle yöneticiyi iyi incelemek gerekir. Yöneticiyi ne kadar çok araştırırsan o kadar çok geçer, not alır. Burada sorulacak bir şey yok. Direkt geçer not diyebiliriz. Sonrasında ise tam neye bakman gerekiyor? Ürünü bir kez tanıttığında sürekli olarak kendiliğinden satın alımlar gerçekleşecek mi yoksa gerçekleşmeyecek mi? Kullandıkça zarar mı ediyorsun yoksa kar mı ediyorsun? Bunu kendin değerlendirebilirsin. Sonra ortada başarılı bir sistem var mı yok mu? Buna bakılır. Şu anda başkanın bizzat bu kadar geç saate kadar ders anlattığı bir şirket var mı yok mu? Yok, değil mi? Üstelik bir de One Day seminerleri var. Success Akademi var. Başkan buralara kadar gelmek için zahmet ediyor. Ayrıca bölgesel seminerler de yapılıyor. Üstelik tüketimin gelire dönüştüğü bir sosyal kulüpten başlayarak her türlü eğitim programı da yürütülüyor. Ama bunların hepsini şu anda şirket yapıyor. Gerçekten bu kadarını hazırlamışlarsa buranın gerçekten güvenip çalışılacak bir şirket olduğunu düşünmelisiniz demek istiyorum. Bu şirkete güvenmeye devam etmeli miyim, etmemeli miyim diye sürekli kararsız kalıp kafanız karışık olursa ve bir türlü karar veremezseniz bundan kim zarar görür? Sadece siz zarar görürsünüz. Siz de Atomi hakkında kararınızı verin. Yani karar verme hızınız önemli. Böyle zamanlarda evet kararınızı verin ve bir daha arkanıza bakmayın. Bugün yapacağım deyip bir yerde konuştuktan sonra vazgeçerseniz sonra tekrar yapıp yapmama arasında kalırsınız. Birini daha görüp o da en azından bir ürün satın alınca tekrar heveslenirsiniz. Sonra bir başkasıyla konuşup sanki sanga gidelim deyince o gelmezse siz de moraliniz bozulur, pes edersiniz. Böyle gelip giderek kararsız kalacak mısınız? Kararınızı net bir şekilde verin. Artık ne olursa olsun ben bu yolda yürüyeceğim. İşte bu kesin bir karar vermek demektir. Kararınızı hızlıca vermelisiniz. Sonrasında ise odaklanmak gerekir. Tam anlamıyla odaklanmak. Odaklanmak ne demek? Basit bir işi sürekli olarak tekrar etmektir. Başarılı insanlar basit işleri sürekli tekrar eden insanlardır. Mesela beyzbolda iyi bir home run vuruşçusu, o insanlar ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bütün gece boyunca dışarıda kalıyorlar. Diğer oyuncular uyurken beyzbol sopasını alıp bir lastiğin üstünde sürekli çalışıyorlar. Kolları kırılacak gibi olsa da o basit işi durmadan tekrar tekrar yapıyorlar. Peki basketbolu iyi oynayan biri nasıl biridir? Sürekli basket atışını tekrar eden biri işte. Yani ne olursa olsun bir işi iyi yapan kişi o işi tekrar eden kişidir. Bu yüzden
Günde 100 kişiyle buluşmaya git diyorlar ve 1 milyon değerinde bilgiyi öylece atıyorsun. Buna inanan insanlar var biliyor musun? 10 milyarı forkliftle verecekler. O zaman bu benim mi oluyor? Böyle diyerek gerçekten aklını kaybeden insanlar var. Vay, tüylerim diken diken oldu. Vay, 10 milyar. Böyle insanlar var biliyor musun? Yani elmas öylece oluşan bir şey değil. Gerçek değerli elmas gerçekten bulunan. Prensiplerine sıkı sıkıya bağlı şirket. Etik kurallarıyla dünyaya hitap eden şirket. Müşterileriyle büyüyen ve çekinmeden paylaşan şirket. Biz Atomi'yiz. 2009'da kurularak günümüze kadar gelen Atomi, dünyanın her yerinde karşılaşabileceğiniz bir global network marketing şirketidir. Müşteri memnuniyetinin de ötesinde, müşterilerinin başarısına öncelik veren Atomi, hala bunun için çabalamaktadır. Kaliteli ürünleri uygun fiyatlarla satışa sunan Atomi'nin ekonomik gücü pazarlama ağında saklıdır. Atomi'nin benimsediği mutlak kalite ve mutlak fiyat felsefesi günümüze kadar titizlikle korunmuş olup sağlık ürünlerinden güzelliğe, yaşamdan gıdaya, kıyafetten ev eşyalarına kadar tüm ürünlerine yansıtılmaktadır. Toplam satışları 2 milyar doları aşan ve yurt içi gıda takviyesi pazarında lider konumda bulunan Hemohim, Kore Atom Enerjisi Araştırma Enstitüsü tarafından ulusal bir proje olarak geliştirilmiştir. Tekli ürün kategorisinde 28 uluslararası patente sahiptir. 2024 yılında Kore'de ilk kez bağışıklık desteği ve yorgunluk azaltıcı etkisini aynı anda sunan bir ürün olarak sağlık takviyesi alanında tarihe ilk kez adını yazdırmıştır. Bir diğer ürün olan Absolute Selactive Skincare toplam satışlarda 1 trilyon won'u aşarak kozmetik alanında ilk kez Kore Patent Ofisi'nin Kral Sejong ödülü almış ve Güney Kore Sanayi, Ticaret ve Enerji Bakanlığı tarafından yeni nesil dünya standartlarında 1. sınıf ürün olarak seçilmiştir. Atomi, tüm kurumsal faaliyetlerinde müşteri odaklı bir yönetim sistemini benimsemektedir. Üst üste 3 yıl boyunca sektörün tek tüketici odaklı yönetim sertifikasını almaya hak kazanarak kendini kanıtlamıştır. ...2010 yılında Amerika'da başlayan yolculuğuna Asya, Güney Amerika, Avustralya ve Avrupa dahil olmak üzere 26 ülkede şube açarak devam eden Atomi, global üreticiler ile tüketicileri buluşturan bir pazarlama merkezi olma yolunda hızla ilerlemektedir. Yurt dışı pazarlarında büyük ilgi gören ürünleriyle başarısını kanıtlamış, gıda takviyeleri ihracatında birinciliğe ulaşmıştır. 300 milyon dolarlık Export Tower ödülünün ardından 2025 yılında toplam 2 milyar dolarlık satış gerçekleştirmiştir. Avrupa Birliği şubelerinin açılışının ardından Atomi, global çapta büyümesini sürdürmeyi hedeflemekte olup, Orta ve Güney Amerika gibi ve gelişmekte olan pazarlara odaklanmayı planlamaktadır. Dünyanın her yerinden mutlak kalite ve mutlak fiyat kriterlerini karşılayan ürünleri global satış ağı olan GSGS, Global Sourcing, Global Sales stratejisi aracılığıyla tedarik etmektedir. Bizzat seminerler vererek yeteneği olsun olmasın herkesin başarılı olmasını sağlayan Atomi'nin başarı sistemi sadece Atomi'ye özgü büyüme gücüdür. Çevrim içi ve çevrim dışı olarak Atomi'nin vizyonunu dünyanın dört bir yanındaki üyelere canlı bir şekilde aktaran Success Akademi seminerleri, iş ve kültürü birleştiren, zaman ve mekanı aşan küresel başarı sisteminin vizyonunu gözler önüne sermektedir.
Ayrıca dünya çapında faaliyet gösteren global üyeler için global liderlerin yetişmesini, yeteneklerin artırılmasını sağlayacak ACTS projesini başlatarak Atomi, başarıya teşvik eden her türlü desteği sağlamaktan büyük bir memnuniyet duymaktadır. Artık Atomi, fiziksel sağlığın ötesine geçerek yaşamın tüm alanlarını kapsayan bir wellness çözümü olan Akari hazırlamakta ve veri ile yapay zeka temelli kişiye özel yönetim sayesinde dengeli bir yaşamı mümkün kılmaktadır. Mutlak kalite ve mutlak fiyatı hayata felsefesini uygulayabilmek için iş ortaklarının kalite açısından en iyisini yapabilmeleri adına teslimat sonrası bir hafta içinde nakit ödeme, faizsiz işletme fonu ve ortak kalite yönetim sistemi gibi birçok destek paketi sunarak birlikte büyüme kültürünü oluşturmaktadır. Atomi, doğayla sürdürülebilir birlikteliği garanti altına almak için çeşitli politikalar uygulamaktadır. Plastik kullanımını sıfıra indirmek amacıyla ürün yenilenmesi, biyobozunur plastik gibi çevre dostu malzemelerin yaygınlaştırılması ve akıllı ambalaj çözümleri gibi çalışmalarla kaynakları geri dönüştürmeyi, çevreyi iyileştirmeyi hedeflemektedir. Atomi'nin paylaşım kültürü sektörde ve Kore'de tartışmasız en yüksek seviyededir. 3 yılda Atomi'nin satışlara kıyasla bağış oranı pazarlama sektörünün 30 katı seviyesindedir ve Kore'nin en büyük 500 şirketi arasında birinci sırada yer almıştır. Sürdürülebilir yönetim ve hayırsever bağışlar sayesinde Atomi, aile dostu bir şirket olarak seçilme ve GPTW Great Place to Work tarafından verilen Kore'de çalışmak için en iyi şirket ödülü gibi çok sayıda ödül ve sertifika kazanmıştır. Atomi'nin paylaşma kültürü Kore sınırlarını aşarak yurt dışına kadar yayılmış, şirket ve üyeler, iş ortakları, çalışanları ve yöneticileri hep birlikte dünya çapında aktif olarak topluma katkı sağlamak için çeşitli faaliyetler yürütmektedir. Prensiplerine sahip çıkarak dağıtım alanında yenilik yapan şirket, herkesin saygısını kazanarak globalleşen şirket, müşteri tatmininin de ötesine geçerek müşterilerinin başarılı olmasının hayalini kuran şirket, ruha değer veren şirket. Kendiyle gurur duyan şirket. Biz Atomi'yiz. Herkes merhaba. Herkese merhabalar. İyi akşamlar. 자, 지금 초대 안 하신 분들 있으면 빨리 초대해 주세요. Davet etmediğiniz kişiler varsa lütfen davet edin. 아직 들어오고 있으니까 5분만 있다가 시작할게요. 5 dakika içinde başlayacağız. 그동안 저는 오늘 예전에 말했던 그 추첨 준비를 좀 할게요. Bugün size tavsiyelerim hakkında konuşacağım. 기다리는 동안 심심하니까 제가 영상 하나 더 틀게요. Beklemek sıkıcı olduğu için bir video daha izleyelim. 음,
Merhaba, birlikte olduğum herkesin başarısını planlayan Atomi Başarı Danışmanı 34 yaşında New Star Master Cho Seung-hoon'un. Öncelikle bu noktaya gelene kadar yanımda olan tüm Atomi aileme içtenlikle teşekkür ediyorum. Ben başından beri başarıyı hayal eden biri değilim. Lise son sınıftayken hayatımda çok büyük bir etki yaratan bir olay yaşadım. Ailem iflas etti ve televizyon, mobilya ile yaşamak için gerekli olan her şeyin üzerinde kırmızı etiketler vardı. O zaman fark ettim. Yoksulluk sadece paranın olmaması değil, bir aileyi tamamen yıkabilecek bir şeymiş. Ailemin gülüşleri kayboldu ve konuşmalarımız da azaldı. Annemin sessizce başını öne eğip gözyaşı döktüğü anı hala unutamıyorum. O yüzden o zaman büyük bir karar verdim. Mutlaka başarılı olmalıydım. Bu benim hırsım değil, ailem için bir sorumluluktu. O andan itibaren başarıya ulaşmak için araçlar aradım ve o zamandan bugüne kadar ailem için gerçekten odaklanıp kendime adadım. İlk Sales Master'ı elde ettiğim anı hala unutamıyorum. O zamanlar o kadar çok istiyordum ki merkezin yakınındaki kiliseye her gün sabah namazına gidiyordum. Normalde çok uykucu biriyim. Bu yüzden sabah erken kalkmak benim için gerçekten ne kadar istediğimin bir kanıtıydı. O zamanlar sadece dua etmekte kalmadım. Gerçekten de her gün insanlarla buluşup onlara anlattım ve aktardım. Böylece anlatıp aktardıkça bir kez daha bir şeyin farkına vardım. Bu iş gerçekten istemek ve harekete geçmekle başarılacak bir işmiş. Sponsor ve partner yeniden bir araya geldiğinde başarının gerçekleştiğini fark ettim. Ve o andan itibaren partnerimle birlikte başarıya giden yolu seçtim. O yüzden o zamanlar tüketici üye olarak katılan kişi şimdi Sharon Rose Master oldu. Ve gerçekten büyük bir tutkuyla bu işi yapıyor. Ve şu anda gerçekten yurt dışında takım seminerleri düzenleyerek işi çok keyifli ve eğlenceli bir şekilde yapıyor. Bu şekilde Atomi işi insanları yanında tutan bir iş olduğunu fazlasıyla hissediyorum. Ama tüm bu süreçlerde ortak bir nokta olduğunu fark ettim. O da Atomi ürünlerine dair gerçek bir deneyim ve güven duygusuydu. Benim Atomi hayatımda en özel ürünler Hemohim ve Noni'dir. Bunların arasında özellikle Hemohim benim ilk ürün hayranlığım oldu. Açıkçası biraz utansam da Hemohim sayesinde etkilendiğim için kendime Hemohim elçisi adını verdim ve bu şekilde faaliyet gösterdim. Böyle yaptıkça birçok kişi tüketici olarak pek çok ürün satın aldı ve iş ortağı olarak da birçok kişi bana katıldı. Bunun hepsinin ürünleri bizzat deneyimleyip etkilendiğim için olduğuna kesinlikle inanıyorum. Artık Atomi sayesinde sadece ürünleri aktaran bir iş yapmıyor, aynı zamanda yeni bir değer hissetmeye başladım. Atomi işi, kendi çıkarım için değil, birçok insana değer katmak için yapılan bir iş olduğunu hissediyorum. Hanseng Yaşam Vakfı, Busan Kömür Bankası ve tek ebeveynli ailelerin çocukları aracılığıyla sözde kalan bir inanç değil, harekete geçen bir inancı öğreniyorum. Bu, Star Master terfisinin bir son değil, daha fazla insana değer katmak için yeni bir başlangıç olduğuna inanıyorum. Bu yüzden bundan sonra da insanları yetiştiren, lider olarak onları geliştiren ve harekete geçen bir inançla değer aktaran bir lider olarak sessizce yoluma devam edeceğim. Teşekkür ederim. Sizi seviyorum. 다들 들어왔나요? Herkes geldi mi? 1분만 더 주세요. Bir dakika daha bekledim.
마음. 그럼 시작할게요. O zaman başlayalım. 네, 먼저 화면 공유부터 하겠습니다. Evet, şimdi ekranıma yansıtacağım. 잘 보이시나요? Gözüküyor mu? Ne? 잘 보여요. 네. 자, 안녕하세요. 여러분들을 성공시킬 성공 컨설턴트 스타마스터 조입니다. Herkese merhabalar. Sizleri başarıya ulaştıracak başarı danışmanı Starmaster Joe'yum. 다 식사 잘 하셨나요? Yemek yediniz mi? 저는 자다가 왔습니다. Ne? Ben iyi yedim. Hı hı. 오늘은 1월에 강의를 했던 내용에서 새롭게 바뀐 공지와 2026년의 성공의 방향에 대해서 말씀을 드릴게요. Bugün Ocak ayında verdiğim eğitimdeki içerikten değişen yeni duyurular ve 2026 yılındaki başarı yönü hakkında konuşacağım. 2026년의 슬로건은 결단의 속도와 그리고 집중입니다. 2026'nın sloganı karar verme hızı ve odaklanma. 2026년부터 우리 조그룹은 더욱 빠르게 성장하고 더욱 많은 나라에 진출할 것입니다. 2026 yılından itibaren Joe grubu daha hızlı büyüyecek ve daha fazla ülkeye giriş yapacak. 함께하는 분들은 모두 다 반드시 성공할 것입니다. Bizimle birlikte olan herkes mutlaka başarılı olacaktır. 2026년 저의 플랜입니다. Bu 2026 yılı için benim planım. 3월 하반기, 5월 하반기, 8월 하반기에 스타마스터를 달성하면서 더 많은 리더들을 탄생시킬 것입니다. Mart ayının ikinci yarısında, Mayıs ayının ikinci yarısında ve Ağustos ayının ikinci yarısında Star Master seviyesine ulaşarak daha fazla lider yetiştireceğim. 그리고 11월 하반기에는 로얄 마스터를 달성하겠습니다. Ve Kasım ayının ikinci yarısında Royal Master seviyesine ulaşacağım. 우리 모두들 각자의 계획을 수정하면서 함께 계획해 봅시다. Hepimiz kendi planlarımızı gözden geçirip birlikte plan yapalım. 그 과정에서 새로운 세미 세일즈 마스터, 세일즈 마스터, 오토 세일즈 마스터, 샤론로즈 마스터, 스타 마스터까지 탄생하게 될 것입니다. Bu süreçte yeni Semi Sales Master, Sales Master, Auto Sales Master, Sharon Rose Master ve Star Master liderleri yetiştirecektir. 2026년 한국 투어 공지입니다. Bu 2026 Kore turu duyurusudur. 3월 하반기부터 7월 상반기까지 총 8번의 기회가 있어요. Mart ayının ikinci yarısından Temmuz ayının ilk yarısına kadar toplam 8 fırsat bulunmaktadır. 세일즈 마스터는 8번 중에서 5번을 달성하면 됩니다. Sales Master seviyesi için 8 fırsatın içinde 5 kez Sales Master derecesine ulaşmak yeterlidir. 그리고 다이몬드 마스터는 다이몬드 마스터 1번, 그리고 세일즈 마스터 6번을 달성해야 합니다. Diamond Master olmak için bir kez Diamond Master ve 6 kez Sales Master derecesine ulaşmak gerekiyor. 그리고 샤론 로즈 마스터는 샤론 로즈 마스터 1번에 세일즈 마스터 5번을 하거나 아니면은 다이몬드 마스터 2번에 세일즈 마스터 5번을 하면 됩니다. Bir kez Sharon Rose Master, Sharon Rose Master olmak için bir kez Sharon Rose Master, 5 kez Sales Master, 2 kez Diamond Master, 5 kez Sales Master derecesine ulaşmak gerekiyor. 한국 투어가 시작되는 3월 하반기 이전에는 세일즈 마스터였는데 다이몬드 마스터가 되면서 시작한 사람들은 세일즈 마스터의 조건인 5번만 채워도 가능합니다. Kore turunun başlayacağı Mart ayının ikinci yarısından önce Sales Master olan ve Diamond Master seviyesine yükselerek başlayan kişiler için Sales Master şartı olan 5 kez şartını doldurmaları yeterlidir. 그래서 승급을 하더라도 이 더욱 쉬운 조건에 맞춰서 한국 투어 참여를 시켜준다는 것입니다. Yani yeni terfi etmiş olsalar bile daha kolay koşullara göre Kore turuna katılmalarına imkan sağlanacaktır. 다음은 특별한 현금 프로모션 소식입니다. Sırada özel bir nakit promosyon haberimiz var.
4월 하반기에는 다이몬드 마스터와 세일즈 마스터를 위한 현금 프로모션이 추가로 진행됩니다. Nisan ayının ikinci yarısında Diamond Master ve Salas Master için ek bir nakit promosyon düzenlenecektir. 기존 직급에 상관없이 4월 하반기에 다이몬드 마스터를 달성하는 사람은 24,000 리라를 더 받습니다. Mevcut ünvanı ne olursa olsun Nisan ayının ikinci yarısında Diamond Master seviyesine ulaşan kişi 24.000 TL ek ödeme alacaktır. 그리고 세일즈 마스터를 달성하는 사람은 10,000 리라를 더 받습니다. Sales Master seviyesine ulaşan kişi ise 10.000 TL ek ödeme alacaktır. 이것은 세금이 포함된 금액입니다. Bu tutarlar vergi dahil miktarlardır. 그래서 2026년 4월에 새롭게 다이몬드 마스터가 되는 사람은 기존 커미션을 포함해서 총 89,000 리라 정도를 받습니다. Bu nedenle 2026 yılının Nisan ayında yeni Diamond Master olan kişi mevcut komisyonu dahil toplam 89.000 TL alacaktır. 해당 기간의 세일즈 마스터는 기존 커미션을 포함해서 35,000 리라를 받습니다. Aynı dönemde Sales Master olan kişi ise mevcut komisyonu dahil toplam 35.000 TL alacaktır. 어떤가요? 여러분들 모두 성공에 대한 열정이 타오르기 시작하셨나요? Beğendiniz mi? Hepinizin başarıya olan tutkusu alevlenmeye başladı mı? 애터미는 세일즈 마스터부터 임페리얼 마스터까지 총 7단계의 직급이 있어요. Atomi'de Sales Master'dan Imperial Master'a kadar 7 kademeli bir ünvan sistemi vardır. 그리고 그 과정에서는 반드시 직급 유지 기간이라는 것이 있습니다. Ve bu süreçte mutlaka ünvan koruma süresi denilen bir dönem bulunmaktadır. 그래서 첫 번째 직급인 세일즈 마스터를 달성하고 나면 반드시 다이몬드 마스터를 목표로 해야 합니다. Bu nedenle ilk ünvan olan Sales Master'a ulaştıktan sonra mutlaka Diamond Master'ı hedeflemek gerekir. 동시에 세일즈 마스터를 계속 달성해서 오토 세일즈 마스터를 달성해야 합니다. Aynı zamanda Sales Master derecesini sürdürerek Auto Sales Master seviyesine de ulaşmak gerekiyor. 저는 2023년 4월에 처음으로 세일즈 마스터를 달성했어요. Ben 2023 yılının Nisan ayında ilk kez Sales Master oldum. 그리고 2023년 7월에 다이몬드 마스터를 달성했어요. Ve 2023 yılının Temmuz ayında Diamond Master seviyesine ulaştım. 그때부터 계속해서 세일즈 마스터를 달성을 하면서 2024년 3월에 오토 세일즈 마스터를 달성했어요. O zamandan beri düzenli olarak Sales Master derecesini koruyarak 2024 yılının Mart ayında Auto Sales Master oldum. 첫 세일즈 마스터 달성한 후에 곧바로 1년 만에 달성한 것입니다. Yani ilk Sales Master başarısından hemen sonra sadece bir yıl içinde bu seviyeye ulaştım. 그래서 지금은 리더스 클럽을 입성을 앞두고 있습니다. Johnny. 네, 그래서 지금은 리더스 클럽 입성을 앞두고 있습니다. Bu nedenle şu anda Liderler Kulübü'ne katılmanın eşiğindeyim. 그래서 여러분들도 세일즈 마스터 달성을 첫 번째 목표로 삼고 그 다음으로 다이아몬드 마스터 달성한 후에 오토 세일즈 마스터를 달성하는 방향으로 진행해야 합니다. Bu nedenle sizler de ilk hedef olarak Sales Master'a ulaşmayı belirlemeli, ardından Diamond Master'a ulaştıktan sonra Auto Sales Master'a doğru ilerlemelisiniz. 제가 단계별로 성장할 때마다 하부의 모든 사람들에 대한 계획도 함께 세우면서 진행하고 있어요. Ben her aşamada büyüdükçe alt ekibimdeki herkes için de planlar yaparak ilerliyorum. 오토 세일즈 마스터를 달성한 사람들의 계획부터 매월 진행되는 매출에 대한 것까지 말이죠. Auto Sales Master'a ulaşacak kişilerin planlarından her ay düzenli olarak gerçekleşen ciroya kadar her şeyi planlıyorum. 모든 사람들은 1일 목표를 진행해야 해요. Herkes günlük hedeflerine uygulamalıdır. 나의 어제 날짜와 오늘 날짜의 매출을 확인합니다. Dünün ve bugünün cirosunu kontrol edelim. 하부 회원의 어제 날짜와 오늘 날짜를 확인합니다. Alt üyelerin de dünkü ve bugünkü cirolarını kontrol ederim. 그리고 나를 기준으로 어제 날짜에 필요한 PV를 보고 하부 회원의 좌우 어디로 입력할지 정하고 입력해서 커미션 매칭을 이루는 것입니다.
Ardından kendi merkezimi esas alarak dünkü tarihte gerekli olan PV'yi hesaplar, alt üyelerin sağ mı sol mu hattına giriş yapılacağını belirler ve giriş yaparak komisyon eşleşmesini sağlarım. 그리고 나의 회원 등록 상황과 하부 회원의 회원 등록 상황까지 모두 확인해야 합니다. Ayrıca kendi üye kayıt durumumu ve alt üyelerin de üye kayıt durumlarını da mutlaka kontrol etmem gerekir. 터키 시간으로 17시인 이유는 한국이 23시이고 시스템은 한국 시간으로 진행되기 때문에 터키에 18시가 되면은 시스템은 다음 날로 적용이 됩니다. Türkiye saatine göre öğleden sonra 5 olmasının nedeni Kore'de saatin akşam 11 olmasıdır. Sistem Kore saatine göre işlediği için Türkiye'de saat 6 olduğunda sistem bir sonraki güne geçmiş sayılır. 잠깐만요, 조님. 네. Toplantıdayım, sessiz olun. 네, 맞습니다. 음. 자, 그럼 이런 질문을 할 수가 있어요. O zaman şöyle bir soru sorabilirsiniz. 저는 소비자인데 애터미 사업은 어렵지 않나요? Ben sadece bir tüketiciyim. Atom işi zor değil mi? 애터미 사업은 아주 쉬워요. Atom işi çok kolay. 소비자 회원이 기업과 회원이 되는 데는 아무런 조건 없이 변경이 가능합니다. Tüketici üyenin hiçbir şart olmadan girişimci üyeye geçiş yapması mümkündür. 왜냐하면 애터미의 모든 회원은 소비자로 시작되었기 때문이에요. Çünkü Atomi'nin tüm üyeleri tüketici olarak başlar. 모든 회원은 소비자에서 오토 소비자가 되었다가 기업과 회원이 됩니다. Tüm üyeler tüketiciden oto tüketiciye geçer, ardından girişimci üye olurlar. 여기서 오토 소비자란 기업과 회원으로서 회원 등록을 하고 커미션을 받는 소비자를 말합니다. Burada oto tüketici, girişimci üye olarak kayıt yaptıran ve komisyon alan tüketiciyi ifade eder. 그리고 기업과 회원은 도전을 진행하는 직급자를 말합니다. Ve girişimci üye bir derece rütbeye yükselmek için meydan okuma sürece devam eden üyeyi ifade eder. 저도 소비자로 시작했어요. Ben de ilk tüketici olarak başladım. 애터미 제품을 쓰다 보니 제품력이 좋아서 만족도가 매우 높았어요. Atom ürünlerini kullandıkça ürün kalitesinin çok iyi olduğunu gördüm ve memnuniyetim oldukça yüksekti. 그러니까 단순히 생필품을 쓰는 것이 아니라 행복감까지 느낄 수 있어서 좋았기 때문이에요. Ve sadece günlük ihtiyaç ürünlerini kullanmakla kalmıyor, aynı zamanda mutluluk hissi de yaşayabiliyordum. Bu yüzden çok hoşuma gitti. 그런데 동시에 수익까지 얻을 수 있으니까 애터미 사업을 안 할 이유가 하나도 없었어요. Ama aynı zamanda gelir de elde edebildiğim için Atomi işini yapmamak için hiçbir sebebim yoktu. 애터미 제품은 모두 생필품들이기 때문에 반드시 비싼 제품부터 전달할 필요는 없습니다. Atomi ürünlerinin hepsi günlük ihtiyaç ürünleri olduğu için mutlaka pahalı ürünlerden başlayarak tanıtmanız gerekmez. 누구에게든 상담을 통해서 각자가 필요한 제품을 먼저 구매해서 경험하도록 해보면 그게 시작이에요. Kime olursa olsun danışmanlık yaparak kişinin ihtiyaç duyduğu ürünleri önce satın alıp deneyimlemesini sağlarsanız işte başlangıç budur. 그리고 애터미에는 아주 강력한 제품들이 많이 있어요. Ve Atomi'de çok güçlü ve etkili birçok ürün bulunmaktadır. 샤넬 코리아 현직 교수가 극찬한 이브닝 케어 세트와 앱솔루트 셀렉티브 스킨케어 세트와 또 더마시카 세트, 더페임 se트까지 소비자들의 피부 상태에 맞춰서 다양한 솔루션을 제공해 줄 수가 있어요. Chanel Kore'de görev yapan bir profesörün büyük övgüyle bahsettiği Evening Care Set, Absolute Set, Dermacica Set ve The Fame Set'e kadar tüketicilerin cilt durumuna uygun çeşitli çözümler sunabilmektedir. 이런 말이 있죠. Şöyle bir söz vardır. 나쁜 것은 혼자 하고 좋은 것은 함께 하라. Kötü olanı tek başına yap, iyi olanı birlikte paylaş. 여러분들도 애터미 제품을 써보고 좋았다면은 혼자만 쓰지 말고 사람들에게 알리고 함께 공유하고 함께 사용하세요. Siz de Atomi ürünlerini kullanıp memnun kaldıysanız sadece kendiniz kullanmayın,
İnsanlara duyurun, birlikte paylaşın ve birlikte kullanın. 그것이 여러분들을 성공으로 이끌 것입니다. İşte bu sizi başarıya götürecektir. 우리 팀은 이것을 아주 잘하는 팀입니다. Bizim ekip gerçekten çok iyi bir ekip. 내가 제품을 써보고 좋다는 것을 느끼면 사람들에게 설명하는 것은 아주 쉬운 일입니다. Eğer ürünü kullanıp gerçekten iyi olduğunu hissedersem bunu insanlara anlatmam çok daha kolaylaşır. 그렇게 소비자를 만들고 제품 교육과 피부 교육을 하고 애터미를 소개하는 과정을 통해서 여러분들은 애터미 전문가가 되어가는 것입니다. Bu şekilde tüketiciler kazandırarak, ürün eğitimi ve cilt eğitimi vererek ve Atomi'yi tanıtma sürecinden geçerek siz de adım adım bir Atomi uzmanına dönüşmüş olursunuz. 애터미 정말 쉽죠? Atomi gerçekten kolay değil mi? 저는 애터미보다 쉬운 일을 세상에서 본 적이 없어요. Ben dünyada Atomi'den daha kolay hiçbir iş görmedim. 여러분들이 도전을 진행할 때 쉽게 만들어주는 방법들이 있어요. Sizler rütbeye doğru ilerlerken işi kolaylaştıran yöntemler var. 하루에 최소 한 명씩을 무조건 회원 등록을 진행하세요. Her gün en az bir kişiyi mutlaka üye yapın. 그럼 그 과정에서 사람들을 많이 만나게 될 것이고, 거기서 새로운 매출이 발생하게 되고, 팀은 성장하게 될 것입니다. Böylece bu süreçte birçok insanla tanışırsınız, oradan yeni satışlar ortaya çıkar ve ekip büyür. 그리고 소비자 그룹과 사업자 그룹을 만들어서 회의를 진행하고, 그들의 지인들로부터 또 새로운 회원과 PV를 만들어내는 것입니다. Ayrıca tüketici grubu ve iş grubu oluşturarak toplantılar yapın. Onların çevresinden yeni üyeler ve PV hacmi oluşturun. 이것은 실제로 소비자 체험 챌린지를 통해서 증명된 방법입니다. Bu şekilde sistemli bir büyüme sağlamak çok önemlidir. 그리고 이런 활동들이 매우 큰 경험이 되어서 소비자들이 많이 생겨날 것이고, 그러면 소비자 그룹 회의를 또 진행하면 됩니다. Bu aslında tüketici deneyim meydan okuma aracılığıyla kanıtlanmış bir yöntemdir. 또 다양한 가게의 사장님들을 만나면서 그들에게 애터미를 소개하고 판매를 통해서 나만의 소비자 그룹을 만드는 것입니다. Ve bu tür faaliyetler çok büyük bir deneyim kazandırır. Böylece birçok tüketici oluşur ve ardından tüketici grubu toplantıları yapılabilir. 매일매일 사람들을 만나면서 애터미를 소개하고 1대1로 만나서 애터미 사업을 소개합니다. Ayrıca farklı mağaza sahipleriyle tanışarak onlara Atomi'yi tanıtıp satış yoluyla kendi tüketici grubunuzu oluşturabilirsiniz. 정기적으로 리더들끼리 모여서 미팅을 또 가지고 더 나은 사업의 방향을 계속해서 발전시키세요. Her gün insanlarla buluşarak Atomi'yi tanıtın ve birebir görüşmeler yaparak Atomi işini anlatın. 그리고 매일 제품을 판매하세요. Düzenli olarak liderler arasında bir araya gelip toplantılar yapın. 그리고 소비자 그룹을 모아서 정기 미팅을 가지세요. İşinizi daha iyi bir yöne taşımak için sürekli geliştirin. 그리고 항상 사람들에게 제품 체험을 해주세요. Ve insanlara her zaman ürün deneyimi yaşatın. 애터미는 제품이 매우 좋기 때문에 핸드크림, 선크림, 어떤 것이든 그 체험을 통해서 제품을 소개하는 것이 아주 효과적이에요. Çünkü Atomi'nin ürünleri çok kaliteli olduğu için el kremi, güneş kremi gibi herhangi bir ürünü deneyim yoluyla tanıtmak oldukça etkilidir. 우리는 아주 체계적인 방법을 채택하고 있습니다. Biz oldukça sistemli bir yöntem benimsiyoruz. 이러한 PV 계획표에 따라서 도전하는 것입니다. Bu PV plan tablosuna göre ilerleyerek hedefe doğru gidiyoruz. 그 어떤 팀에서도 이렇게 체계적으로 진행하는 팀은 없어요. Hiçbir ekip bu kadar sistemli bir şekilde çalışmıyor. 그렇기 때문에 우리 팀의 속도와 방향은 아주 정확한 것입니다. Bu yüzden ekibimizin hızı ve yönü son derece doğru ve nettir. 이렇게 세미 세일즈 마스터 도전과 세일즈 마스터 도전에 대한 PV 계획표는 이렇게 짜여집니다. Semi Sales Master ve Sales Master derecelerine yönelik PV plan tablosu bu şekilde hazırlanır. 도전 기간에 따라서 아주 효율적으로 PV를 구성해서 최대한 많은 사람이 커미션을 받으면서 도전이
달성되도록 하는 것입니다. Hedef süresine göre PV'ler oldukça verimli bir şekilde planlanır. Böylece mümkün olduğunca çok kişinin komisyon alması sağlanırken aynı zamanda hedefin de başarıyla tamamlanması amaçlanır. 세미 세일즈 마스터는 좌우에 각각 1500pb가 발생하면 되고, 세일즈 마스터는 좌우에 각각 2500pb가 발생하면 됩니다. Semi Sales Master için sağ ve sol kolda ayrı ayrı 1500 PV oluşması yeterlidir. Sales Master için ise sağ ve sol kolda ayrı ayrı 2500 PV oluşması gerekir. 이런 계획적인 도전이 다이아몬드 마스터 도전일 때는 어떨까요? Peki bu planlı ilerleme Diamond Master hedefi olduğunda nasıl olmalı? 여기 조, 준, 림, 훈, 네 명이 함께 도전하는 계획을 세웠습니다. Burada Jo, Jun, Lim ve Hun Bey olmak üzere 4 kişi birlikte hedefe yönelik bir plan yaptı. 이러한 과정들을 통해서 커미션을 받는 사람들을 계속해서 늘리면서 내가 성장하는 것이 각자의 팀 성장을 빠르게 이루는 지름길입니다. Bu süreçler sayesinde komisyon alan kişi sayısını sürekli artırarak kendi gelişiminizi sürdürmeniz her birinizin ekibinin daha hızlı büyümesi için en kısa yoludur. 애터미는 좌우 한 줄씩 총 두 줄을 하는 사업입니다. Atomi işi sağ ve sol olmak üzere toplam 2 hat üzerinden yürütülen bir sistemdir. 세 줄도 아니고 네 줄도 아니고 두 줄이라니 정말 쉽죠. 3 hat da değil, 4 hat da değil, sadece 2 hat. Gerçekten çok kolay değil mi? 보통 한 가정에서 애터미 제품을 사용하면 30만 PV 정도가 됩니다. Genellikle bir aile Atomi ürünlerini kullandığında yaklaşık 300 bin PV oluşur. 그래서 제가 한번 계산해 봤어요. Bu yüzden ben de bir hesaplama yaptım. 이번에 새로 출시한 이너콜라겐과 노니는 모든 사람들이 먹어야 하는 제품이기 때문에 넣었어요. Bu kez yeni piyasaya sürülen Inner Collagen ve Noni'yi de ekledim. Çünkü bunlar herkesin kullanması gereken ürünler. 그리고 나머지 제품들도 애터미 제품을 쓰지 않더라도 먹거나 사용하는 제품들입니다. Ayrıca diğer ürünler de Atomi ürünleri olmasa bile insanların zaten tükettiği ya da kullandığı ürünlerdir. 이 제품들만 합쳐도 총 42만 3,900 PV예요. Sadece bu ürünleri topladığımızda bile toplam 423.900 PV ediyor. 세미 세일즈 마스터에 도전하려면 좌우에 각각 150만 PV가 발생해야 해요. Semi Sales Master'a ulaşmak için sağ ve sol kolda ayrı ayrı 1.500.000 PV oluşması gerekir. 30만 PV를 하는 사람을 좌우에 각각 5명씩만 만들어도 세미 세일즈 마스터는 달성됩니다. 300.000 PV yapan kişilerden sağ 5 kişi, solda 5 kişi oluşturmanız yeterlidir. Bu durumda Semi Sales Master hedefi tamamlanır. 아주 쉽죠? Çok kolay değil mi? çok kolay. Çok kolay. 다음은 세일즈 마스터예요. Sıradaki hedef Sales Master. 세일즈 마스터는 좌우에 각각 250만 PV가 발생해야 해요. Sales Master için sağ ve sol kolda ayrı ayrı 2500 PV oluşması gerekir. 그럼 이 30만 PV를 사용하는 사람을 좌우에 각각 8명씩 만들면은 달성이 됩니다. 300.000 PV kullanan kişilerden sağ 8 kişi, solda 8 kişi oluşturduğunuzda hedefe ulaşmış olursunuz. 엄청 쉽죠? Çok kolay. 다이아몬드 마스터는 어떻게 될까요? Peki Diamond Master nasıl olur? 이런 세일즈 마스터가 좌우에 2명씩 있으면 됩니다. Bu şekilde iki tarafta da ikişer Sales Master bulunduğunda Diamond Master şartı sağlanmış olur. 너무너무 쉬워요. Çok çok kolay. 그래서 우리는 올해부터 도전에 대한 기준을 세웠습니다. Bu yüzden biz bu yıldan itibaren hedeflere yönelik bazı kriterler belirledik. 세미 세일즈 마스터 도전자는 본인이 해야 하는 3000 PV 중에서 최소 1500 PV는 책임져야 합니다. Semi Sales Master'a aday olan kişi tamamlanması gereken 3000 PV'nin en az 1500 PV'sinden bizzat sorumlu olmalıdır. 그리고 세일즈 마스터 도전자는 본인이 해야 하는 5000 PV 중에서 2500 PV는 최소한 책임을 져야 합니다.
Thales Master'a aday olan kişi tamamlanması gereken 5000 PV'nin en az 2500 PV'sini kendisi karşılamalıdır. 그리고 다이아몬드 마스터 도전자는 본인이 해야 하는 15,000 PV 중에서 5,000 PV는 책임을 져야 합니다. Diamond Master'a aday olan kişi ise tamamlaması gereken 15.000 PV'nin en az 5.000 PV'sinden sorumlu olmalıdır. 다이아몬드 마스터부터는 단순히 판매만 진행하는 것이 아니라 조직 관리를 하는 리더로 성장하게 됩니다. Diamond Master'dan itibaren artık sadece satış yapmakla kalınmaz, aynı zamanda organizasyon yönetimi yapan bir lider olarak gelişim başlar. 그래서 계속해서 새로운 세미 세일즈 마스터와 세일즈 마스터를 만들어내면서 좌우를 탄탄하게 만들고 자신의 팀을 성장시켜야 합니다. Bu nedenle sürekli olarak yeni semi sales master'lar ve sales master'lar yetiştirerek sağ ve sol kolları sağlamlaştırmak ve kendi ekibini büyütmek gerekir. 자, 이제 조처럼 빠르게 성장하는 비결을 알려드릴게요. Şimdi size Joe gibi hızlı başarıya ulaşmanın sırrını anlatacağım. 먼저 하루 종일 애터미만 생각해야 합니다. Öncelikle gün boyunca sadece atomiyi düşünmelisiniz. 잠잘 때도 애터미, 일할 때도 애터미, 설거지를 할 때도 애터미를 생각해야 해요. Uyurken, çalışırken, hatta bulaşık yıkarken bile atomiyi düşünün. 식사 중에도 애터미, 아이들에게 밥을 줄 때도 애터미, 여러분들이 샤워할 때도 애터미를 생각하세요. Yemek yerken, çocuklara yemek verirken, hatta duş alırken bile atomiyi düşünün. 애터미의 성공은 재능이 아니라 집중의 밀도에서 나옵니다. Atomide başarı yetenekten değil, odaklanmanın yoğunluğundan gelir. 하루의 모든 순간을 애터미 중심으로 생각하고 움직이세요. Günün her anını atomi merkezi düşünün ve buna göre hareket edin. 그리고 어떠한 경우에도 타협하지 마세요. Ve hiçbir durumdan taviz vermeyin. 불법적인 일이 아니라면 여러분들이 할 수 있는 모든 것을 다 하세요. Yasa dışı bir şey olmadığı sürece yapabileceğiniz her şeyi yapın. 여러분들은 모두 잠재력이 뛰어납니다. Hepinizin potansiyeli çok yüksek, ben biliyorum. 제가 지금까지 본 터키 사람들, 터키 여성들은 모두 강합니다. Ben şimdiye kadar tanıdığım Türk insanların ve özellikle Türk kadınlarının hepsinin güçlü olduğunu gördüm. 그리고 여러분들보다 먼저 성공한 사람들의 방향을 따라가세요. Ve sizden önce başarıya ulaşmış kişilerin yönünü takip edin. 저는 애터미를 설립한 박한길 회장님과 임페리얼 마스터 그리고 준베이와 다양한 성공자들의 방향을 따르고 더 발전시키면서 진행하고 있어요. Ben Atomi'yi kuran Park Hang-il Başkan'ın, Imperial Master'ların, Jun Bey'in ve çeşitli başarılı liderlerin izlediği yolu takip ederek ve onu daha da geliştirerek ilerliyorum. 여러분들에게는 우리 팀의 성공으로 다가가고 있는 리더들이 있고 또 제가 있습니다. Sizin için de ekibimizin başarıya doğru ilerleyen liderleri var ve ben varım. 그들이 무엇을 했는지도 봐야겠지만 애터미와 삶을 대하는 태도까지 본받으세요. Onların ne yaptığını görmek önemli. Ama sadece yaptıklarını değil, Atomi'ye ve hayata karşı sergiledikleri tutumu da örnek alın. 그래야 가장 빠르고 정확한 성공이 만들어지는 것입니다. İşte en hızlı ve en doğru başarı bu şekilde ortaya çıkar. 100% 성공하는 사람을 알려드릴게요. Size %100 başarıya ulaşan insanın nasıl biri olduğunu söyleyeyim. 여러분들이 여러분들의 사업에 있어서 주인공입니다. Siz kendi işinizin başrolüsünüz. 주인공이 되면 환경을 탓하지 않아요. Başrol olan kişi çevreyi ya da şartları suçlamaz. 주인공은 항상 미숙한 상황에서도 해결책을 찾습니다. Başrol demek yetersiz ya da zor koşullar içinde bile mutlaka bir çözüm yolu bulandır. 그래서 성공은 삶을 대하는 태도에서 결정됩니다.
Bu yüzden başarı hayata karşı sergilediğiniz tutumla belirlenir. 여러분들 모두가 주인공이에요. Hepiniz birer başrolsünüz. 판매, 도전, 세미나 참석, 사업 강의, 제품 강의, 제품 전달, 제품 애용, 소비자 체험들도 여러분들이 주인공이 되면 아주 쉬워집니다. Satış yapmak, hedeflere meydan okumak, seminerlere katılmak, iş eğitimi vermek, ürün eğitimi vermek, ürün tanıtımı yapmak, ürünleri düzenli kullanmak ve tüketici deneyimleri oluşturmak. Başrol olduğunuzda bunların hepsi çok kolaylaşacak. 이 중에 부족한 것들이 있을 거예요. Bunların içinde eksik olduğunuz alanlar olabilir. 그런 것들도 모두 여러분들이 주인공이 되어서, 주인이 되어서 몰입한다면 반드시 해낼 수 있어요. Ama o konularda da sorumluluğu üstlenip gerçekten sahiplenir ve odaklanırsanız mutlaka başarabilirsiniz. 저도 이 사업에서 제가 주인공이 되어 봤어요. Ben de bu işte kendi hayatımın başrolü olmayı denedim. 가장 먼저 인생 시나리오를 발표를 하고 드림보드를 만들고 비전 선언문을 작성해서 가장 잘 보이는 곳에 붙여뒀어요. Önce hayat senaryomu sundum, bir hayal panosu hazırladım ve bir vizyon bildirisi yazıp onu en görünür yere astım. 그리고 아무도 하지 않던 이 조그룹의 배지도 만들었어요. Ayrıca kimsenin yapmadığı Joe grubu rozetini bile tasarladım. 결국 아무나 하지 않던 것을 시도했던 이 과정들이 모여서 지금의 나를 만들어 가더라고요. Sonuca bakacak olursak kimsenin denemediği şeyleri denediğim bu süreçlerin hepsi bir araya gelerek bugünkü beni oluşturdu. 저는 태도를 매우 중요시합니다. Benim için tutum çok önemli. 하루를 시작할 때 애터미를 중심으로 설계해서 꾸준히 나아가는 것이 중요합니다. Güne başlarken hayatı atomi merkezli planlayıp istikrarlı şekilde ilerlemek önemlidir. 그리고 문제가 생겼을 때 핑계나 변명이 아니라 자신의 일로서 책임을 선택하고 해결책을 찾는 것이 중요합니다. Bir sorun çıktığında bahane ya da mazeret üretmek yerine onu kendi sorumluluğunu alarak kabul edip çözüm araman gerekir. 또 어떤 상황에서도 시스템을 습관처럼 유지해야 합니다. Ayrıca hangi durumda olursa olsun sistemi alışkanlık gibi sürdürmelisiniz. 기분이 좋을 때도 힘들 때도 날씨 좋을 때도 안 좋을 때도 항상 동일하게 유지합니다. Keyfiniz yerindeyken de, zorlanırken de, hava güzelken de, kötüyken de aynı disiplini korumalısınız. 또 배운 것이 있다면 그것을 실제로 실천하는 실행력이 중요합니다. Öğrendiğiniz bir şey varsa onu gerçekten uygulamaya geçirmek çok önemlidir. 성공은 언제나 실행하는 사람의 몫입니다. Başarı her zaman harekete geçen insanların payıdır. 마지막으로 어려움 앞에서 해결책에 집중하는 것입니다. Son olarak zorluklar karşısında probleme değil çözüme odaklanın. 해결책을 찾는 사람은 시간이 지날수록 더 성장하고 더 발전합니다. Çözüm arayan kişi zaman geçtikçe daha çok büyür ve gelişir. 저는 매년 매월 15일마다 파트너들의 도전 계획을 확인합니다. Ben her yıl her ayın 15'inde partnerlerimin hedef planlarını kontrol ederim. 2026년에는 최소 7명의 오토 세일즈 마스터를 탄생시키려고 합니다. 2026 yılında en az 7 otosales master yetiştirmeyi hedefliyorum. 앞으로 더 많아질 수도 있어요. Tabii ki bu sayı daha da artabilir. 성공하고자 하는 사람은 반드시 좌우의 리더가 누구인지 파악하고 있어야 합니다. Başarılı olmak isteyen kişi sağ ve sol kollarındaki liderlerin kim olduğunu mutlaka bilmelidir. 그리고 누가 어떤 도전 목표를 가지고 있는지 이해해야 하고 누가 실제로 열심히 일하는지도 알고 있어야 합니다. Ayrıca kimin hangi hedef için çalıştığını anlamalı ve kimin gerçekten emek verdiğini de bilmelidir. 그래야 누가 새로운 리더 후보인지도 확인할 수가 있어요. Ancak bu şekilde yeni lider adaylarının kimler olduğunu tespit edebilirsiniz. 어디에 집중해야 하는지를 알면 무엇을 해야 할지도 결정되는 것이죠. Nereye odaklanmanız gerektiğini bilirseniz ne yapmanız gerektiği de kendiliğinden netleşir. 자신의 노력에 대해서는 결코 타협하지 마세요. Kendi çabanız konusunda asla endişelenmeyin. 모든 사람들은 자신의 삶에서 최선을 다하고 살고 있어요.
Herkes kendi hayatında elinden gelenin en iyisini yaparak yaşıyor. 하지만 내 기준에서의 최선이 아니라 절대적인 최선을 다해야 합니다. Ama önemli olan kendi ölçülerinize göre en iyisi değil, mutlak anlamda en iyisini ortaya koymaktır. 왜냐하면 여러분들은 여러분들의 생각보다 강한 사람들이에요. Siz düşündüğünden daha güçlü insanlarsınız. 그러니까 자기 자신을 너무 과소평가하지 말고 끊임없이 도전하시기 바랍니다. Bu yüzden kendinizi asla küçümsemeyin ve durmadan, vazgeçmeden hedeflerinize doğru ilerleyin. 열정적으로 일을 하다 보면 발생할 수 있는 일입니다. Tutkuyla çalışırken böyle durumlar ortaya çıkabilir. 팀 FC 안에서나 조그룹 안에서 라인 교환을 하는 것은 금지입니다. Team FC içinde ya da Joe Group içinde hat değişimi yapmak yasaktır. 그리고 다른 팀에 있는 사람을 유인해서 데려오는 것도 금지입니다. Ayrıca başka bir ekipte bulunan birini ikna ederek kendi tarafınıza geçirmek de yasaktır. 재등록이 가능한 유일한 방법은 1년 후에 시스템에서 자동 탈퇴된 후 등록하는 방법밖에 없습니다. Yeniden kayıt olmanın tek yolu sistemde bir yıl sonra otomatik olarak üyeliğin düşmesinin ardından Bu tekrar trende bir kayıt dakika yaptırmak. duyuyorlar ya, bir dakika duyuyor ya tren. O tamam. bir 됐나요, 힐날? Ne? 네. İskasya. 자, 그렇게 하지 않으면은 유인 행위로 인해서 회원 코드가 삭제되는 처벌을 받을 수가 있어요. Aksi takdirde üye ayartma nedeniyle üye kodunun silinmesi gibi bir yaptırımla karşılaşabilirsiniz. 애터미에서는 매우 민감한 사안입니다. Bu konu Atomi'de oldukça hassas bir meseledir. 자, 다음으로 나만의 꿈과 목표를 정리하는 것이 매우 중요합니다. Sonraki adım olarak kendi hayallerinizi ve hedeflerinizi net bir şekilde belirleyip düzenlemek son derece önemlidir. 제가 자주 공유하는 꿈과 목표 설정이에요. Bir sonraki adım olarak bu benim 다시 말해 주세요. Johnny. 제가 자주 공유하는 꿈과 목표 설정이에요. Bu benim sık sık paylaştığım hayal ve hedef belirleme çalışmasıdır. 여러분들이 한 달에 300만 리라를 벌게 된다면 어떤 삶을 살고 싶나요? Eğer ayda 3 milyon TL kazansaydınız nasıl bir hayat yaşamak isterdiniz? 저는 2026년을 맞이해서 새로운 꿈과 목표를 만들었습니다. Ben 2026 yılını karşılarken kendime yeni hayaller ve yeni hedefler belirledim. 53리라만 드리면 여러분들의 인생이 바뀌는 인생 시나리오 북을 구매할 수 있어요. Sadece 53 lira ödeyerek hayatınızı değiştirebilecek bir hayat senaryosu kitabı satın alabilirsiniz. 크고 원대한 꿈을 세우는 것은 단순히 꿈만 꾸는 것이 아니라 나의 성공 스토리의 시작입니다. Büyük ve görkemli hayaller kurmak sadece hayal görmek değildir. Bu kendi başarı hikayemin başlangıcıdır. 이렇게 나의 꿈과 목표가 분명해졌을 때 여러분들의 도전은 매우 쉬워집니다. Hayalleriniz ve hedefleriniz bu şekilde netleştiğinde hedefe yönelik ilerleyişiniz çok daha kolay hale gelir. 꿈이 크면 어떤 부정적인 말과 거절들에도 흔들리지 않고 성공을 향해서 달릴 수가 있어요. Hayaliniz büyük olduğunda hiçbir olumsuz söz ya da reddedilme sizi sarsamaz. Başarıya doğru kararlılıkla ilerleyebilirsiniz. 저는 팀 FC에서 가장 먼저 인생 시나리오를 무대에서 발표했습니다. Ben Team FC içinde hayat senaryosunu sahnede ilk sunan kişi oldum. 앞으로 저는 인생 시나리오 발표 자리를 자주 만들 거예요. Bundan sonra hayat senaryosu sunumları için daha sık fırsatlar oluşturacağım. 누구에게든 말해보세요. Siz de herkese anlatın, paylaşın lütfen. 여러분들만의 그 꿈은 허황된 꿈이 아니라 확실한 미래가 될 것입니다. Sizin o hayaliniz boş bir hayal değil. Net ve gerçekleşecek bir geleceğe dönüşecektir. 저는 계속해서 꿈과 목표를 발전시키고 있습니다. Ben hayallerimi ve hedeflerimi sürekli geliştirmeye devam ediyorum. 한국에 있는 제주도에 별장을 세우면 여러분들과 함께 파티를 할 거예요.
Güney Kore'de bulunan Jeju'ya bir yazlık ev yaptığımda sizlerle birlikte parti yapacağız. 제주하다 촉구제. Ne? 그리고 우리 팀은 비전 선언문이라는 것을 작성합니다. Ve ekibimiz bir vizyon bildirisi hazırlar. 목표는 구체적으로 세우면 더욱더 잘 이루어집니다. Hedefler ne kadar somut belirlenirse o kadar kolay gerçekleşir. 몇 년도, 몇 월에 어떤 직급을 달성할 것인지 비전 선언문을 작성해 보세요. Hangi yıl, hangi ay, hangi rütbeye ulaşmak istediğinizi belirten bir vizyon bildirisi hazırlayın. 애터미는 완전한 복제 사업입니다. Atomi tamamen kopyalanabilir bir iştir. 그리고 누구나 그대로 따라할 수 있는 사업입니다. Ve herkesin aynen uygulayabileceği bir iş modelidir. 성공에도 공식이 있어요. Başarının da bir formülü vardır. 저는 누구보다 앞장서서 갑니다. Ben herkesten önde gidiyorum. 하지만 혼자 가지 않아요. Ama yalnız gitmiyorum. 함께 성공할 것입니다. Birlikte başarıya ulaşacağız. 여러분들은 과연 내가 파트너들에게 복제되었을 때 성공한다는 확신이 있으신가요? Peki siz kendi yöntemleriniz partnerleriniz tarafından kopyalandığında başarıya ulaşacağınıza gerçekten inanıyor musunuz? 이 확신이 생겼을 때 여러분들의 성공 확률은 2만 %입니다. Bu inanç oluştuğunda sizin başarı şansınız %20.000 olur. 경영학의 아버지라고 불리는 피터 드러커라는 사람이 이렇게 말했어요. İşletme biliminin babası olarak anılan Peter Drucker şöyle demiştir. 측정할 수 없으면 관리할 수 없고, 관리할 수 없으면 개선할 수 없다. Ölçemiyorsanız yönetemezsiniz, yönetemiyorsanız geliştiremezsiniz. 이 말은 애터미뿐만 아니라 우리의 인생에도 마찬가지인 것 같아요. Bu söz sadece Atomi için değil, hayatınız için de geçerlidir. 반대로 말하면 우리의 성공을 측정할 수 있다면은 반드시 성공한다는 말과 같습니다. Tersinden bakacak olursak, başarılarımızı ölçebiliyorsak mutlaka başarıya ulaşacağımız anlamına gelir. 저의 성공의 목적은 제가 사랑하는 사람들의 행복을 위해서 있는 것입니다. Benim başarımın amacı sevdiğim insanların mutluluğu içindir. 여러분들 각자가 진짜 원하는 삶을 살고 정말 자유롭고 멋진 사람이 되었으면 좋겠습니다. Sizlerin her birinin gerçekten istediğiniz hayatı yaşamanızı ve gerçekten özgür, harika bir insan olmanızı diliyorum. 오늘 강의 마치겠습니다. 감사합니다. Bugünkü sunumumuz buraya kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. teşekkür ederim. 네, 자, 강의는 이것으로 끝이고 추첨을 한번 해볼게요. Neyi? 자, 힐라, 이 추첨이 뭐냐면은 그 지난 일요일 날 했던 줌 회의에서 어, 그 카메라 켜고 참여한 사람들 대상인 거예요. Hı. Şimdi çekiliş gerçekleştirecek arkadaşlar. Bu çekiliş kamerayı sona kadar açık olan kişiler arasında olacak. 총 40명 중에서 2명을 뽑겠습니다. E, Saşip 40. iki kişi için olacak arkadaşlar. 2명 뽑을게요. 이키기 씨. Hı hı. 자, 빌, 이키, 우츠 한번 해주세요. Ne? Bir, iki, üç. 누가 될까요? 오, Aç bakalım. 아이셰귤. Ayşegül Tekin. Ayşegül Tekin. Tebrik ediyoruz. 이렇게 한번 하고. 자, 두 번째. 이킨지. Ve ikinci kişi. Evet. Üç, iki, bir. Noguchi, 과연, Noguchi. 오, Noguchi. Duygu Akal. Duygu Akol. Duygu Akol. Akol. 뭐, Duygu'nun 테블클러. tebrikler. 축하해요. 자, 오늘 강의는 여기서 마치겠습니다. Evet. Bugünkü toplantımız buraya kadardı arkadaşlar. 다음은 헤르케스
iyi yemek. Hepiniz iyiyin. Fotoğraf çekilelim. Fotoğraf çekilelim. 사진 찍을까요, Hilal fotoğraf 부장님? çekilelim. 이 Fotoğraf. fotoğraf. 네. 자, 다 카메라 켜주세요. Kameralarınızı açın arkadaşlar. 자, 제일 예쁜 포즈 취해주세요. En güzel pozunuzu verin. 제가 삐띠 할 때까지 해야 돼요. Ben bitti diyene kadar pozunuzu vermeye devam edin. Dur. 자, 계속 하고 있어야 돼요. Devam edin. Teşekkürler. tamam, 삐띠. Bitti. İyi akşamlar. Görüşürüz. 이렇게 İyi akşamlar. 이 akşamlar. Akşamlar. Bay Bay bay. bay. Teşekkür Bay. ederim. İyi akşamlar. görüşürüz.